de nef dimoun, otoproklame, parski nou pe demare, me nou, nou zwenn tou le semenn, plizier fwa par semenn, sa nef dimoun otour sa latab la, Daniella Soufan. E answit, tou le de semenn, nou ena lakomite ki zwenn, li osi, li pe zwenn tou le semenn sou presion travay. Se enn komite d'enn sinkantenn dimoun ki regroup bann reprezantan de tou le 20 sirkonskripsion. E se sa ki nou zwenn azordi pou prepar le kongre fondater de samdi prosin. Donk, tousala, se self-appointed, kouma dir koze, me nou pe al ver enn kongre fondater e nou pou donn nou a sa kongre fondater la, nou pou donn nou 3 mwa pou ki nou ena enn vre lasanble de delege. Setadir bann delege dezigne par sakenn de 20 rezion dan enn dele de 3 mwa. Lerla ki pou ena enn full deba, lerla pou ena, selman zis bann delege ofisiel ki pou admi, pou ena enn full deba, e bann desizion ki ena pou pran, pou finalize ou pran dan sa lasanble delege. Sa lasanble delege la, si li pare avan, nou ava fer li avan. Si li pare apre, nou ava fer li apre. Me nou met enn target de 3 mwa. Donk la, azordi, nou met ladernie me, si nou kapav dir, o kongre fondater de samdi prosin. Bon, nou tom dakor, nou pou ena enn ti dokiman intitile Prinsip fondater. Rien de nouvo an verite. Zot va rapel, mo ti ekrir enn let ki mo ti signe, kot mo ti adres enn lapel a bann Morisien, Morisienn, bann militan, bann militan, avek 10 prinsip prinsipo. Seki mo ti apel ladan, nou, depi 1969, nou amenn enn konba militan baze avan tou sur les 10 points suivants. Donk, nou pou met sa dan seki nou apel bann prinsip fondater de nou mouvman, nou pou sirkil li a lapres e a bann dimoun ki pou partisip dan sa kongre fondater la. Kongre fondater, donk, 2h30, samdi prosin, a la salle des fêtes de la municipalité de Vacoas-Phoenix. Le nef dimoun ki tanporerman latet di parti, di mouvman, pou lor lestrad. Nou pou restrenn bann intervansion a trwa orater, le trwa depite, setadir Joanna, Chetan e mwamem. Li pou ouver, donk pa pou pran desizion, li pou ouver sa kongre fondater la, pa pou ena plas rezerve, seki vini, li size, pa pou ena plas rezerve, seki vini, li size dan lasal, si pa ena plas size, ava dibout, me donk randevou 2h30, minisipalite de Vacoas-Phoenix. Nou pou ena sa bann prinsip fondater la. Kanta non, nou ti pe kalkil Konba Militan Progresis, me nou pou al lor le non Front Militan Progresis. Donk, nou pe al lor sa non la, Front Militan Progresis. Kant o logo, nou ena enn propozision ki nou ti deza prezante, setadir de avanbra dan enn sign de solidarite. Li pa bann lame, li pa bann lame, li pa enn pwagne de me, li enn sign de solidarite. Nou fer li, me nou pe bien reflesi, la nou adopte le non Front Militan Progresis, me le logo nou donn nou enn tipe letan. Parski nou pa le, si ena kik anbiguite, kik posibilite de konfizion, nou pa interese. Alor, se sirtou, mo pa rapel so non, kouma apel sa, L'Union Maurice. L'Union Maurice, ki obzekte dan lapres, parski zot, zot sinbol, se enn pwagne de me. Nou, se pa enn pwagne de me. Si nou kapav fer enn espes konparezon, sa se enn pwagne de me, L'Union Maurice, e sa se evantielman, parski Le logo ki met lor biltin vot, pena drwa ena okenn mo. Ena zis bann desin, me pena drwa. Donk, Linion Moris, se inikman enn pwagne de min. Nou, si nou konfirm sa logo la, li pou kelke soz koumsa. Alor, pou bann bezwin marketing, posib ki nou a fer li koumsa, si nou adopte sa. Donk, nou pe finalize lor la, nou pou ena rankont avek le komiser elektoral, e nou pou inform donk le komiser elektoral e atraver le komiser elektoral, la komision elektoral, ki an term de sinbol pou eleksion, eleksion pa deryer laport, me an term de sinbol pou eleksion, nou pa le kre konfizion, nou pa le ouver bann posibilite. Me, donk, le logo, azordi, ena dot propozision, hein. Ena azordi dot propozision lor lekel nou pou travay. Nou pe travay e nou pou travay. Donk, samdi, o Kongre Konservater, Fondater. Deziem fwa mo fer sa, deziem fwa mo dir sa la. Le kongre fondater, nou pou prezant tou bann prinsip fondater, nou pou adopte le non, nou pa pou finalize lor le logo. Nou pou donn nou inpe letan pou nou finalize kote logo. Kouma mo dir zot, li pou enn kongre fondater ouver, avek, dan enn dele de 3 mwa, enn lasanble de delege formel. Kot dan sa lasanble delege formel la, nou ena bann intervansion, bann propozision, et cetera, me pa dan nou kongre fondater. Parski nou kongre fondater, li pou ouver, nou pa le ki ninport kwa sorti, nou pe vinn propoz le non. Nou pe diskit le logo, answit nou pou anvway le travo a enn vre lasanble de delege. Vwala, pa ena gran soz plis ki sa pou azordi. Wi, nou al lor la. Kouma mo dir, bann ansien MMM ki ti gagn lamerdman avek, sipa Bhagwan, sipa Ajay Ganesh, et cetera, seki swet et prezan dan nou kongre fondater, zot la, li open, li pa ve dir plis ki sa. A venir, a gete kisannla zwe ki rol, enn fwa ki nou va formelman konstitie nou mouvman. Vwala, si zot ena kiksoz pou azoute. Otroman, mo pas zot laparol pou bann eklersisman, si ena bann kestion. Donk la, pou ena bann delege, se bann delege, bann sirkonskripsion, e bann lezot dimoun. Me expre mo pa pe servi, wi, expre mo pa pe servi sa delege la. Bann dimoun ki sort dan bann diferan sirkonskripsion, me ki pa enn lasanble delege as such. Li pou ouver. Le kongre fondater, li pou ouver, nou pou al anons sertenn kiksoz. Kapav azout enn ti pwin lor sa lalis la? Wi. Kouma nou ti dir semenn dernier, nou finn bien resevwar lalis bann dimoun ki finn anrezistre. E atraver nou bann reprezantan de 20 sirkonskripsion, zot inn koumans telefonn sa bann kamarad la pou demann zot vinn rezwenn pou reform bann komite rezional e osi invit zot dan nou kongre fondater. Donk, se osi sa bann dimoun la ki nou pe invite samdi prosin. Eski dan bann demann dadezion ki zot inn gagne, eski ena bann non tre koni de politikman ki swete adere o parti? Ki ena, ou dir? Wi, non, si dan bann demann dadezion ki zot inn gagne, eski ena bann dimoun politikman koni ki ne swet pa ader o parti? Non, dan sa bann lalis la, se plito bann militant, bann militan. Se pa bann ansien depite ou ansien minis, et cetera. Li pa mem zafer. Non, se enn melanz. Pa a ma konesans, mo pena dan mo latet la bann non koni ki, kouma ou pe rod dir, me se boukou bann nouvo osi, e bann militan, militant ki ti deza form parti dan MMM, me ki finn align zot avek nou pozision zordi, ena boukou ladan ki pa finn trouv neseser pou ranpli osi le formiler. Donk, ena enn melanz. Wi. Kaptenn, tem partikilie, kouma dir, enn size partikilie, apar kongre fondater? Ah, be, nou adopte nou non. Nou finaliz lor nou non, Front Militant Progressiste, nou pe finaliz lor la. E donk, pou ena trwa, Daniella Bastien, mo krwar mo dir sa ki pou prezide, sof ki li soufrant azordi, me nou espere li va retablir. Donk, Daniella pou prezide. Fer enn kontinwite ek le Plaza, me li pa pou enn zafer ouver, enn deba ouver a sa lokazion la. Deba ouver la pou ena li a lokazion Lasanble Delege. Enn vre Lasanble Delege. Laktialite ki pe atir latansion, non? Laktialite, finans, kot ou ena FMI pe vini, tou sa. Anfin, FMI inn fini vini. Fer zot rapor. Wi, me rapor la pa pou, otan ki mo rapel, li pou deor avan oubien apre le bidze. La dernie fwa, mo'nn bliye, mo bann not pa avek mwa. Me antouka la, sertennman, le bidze e reform nou sistem pansion. Parski mo rapel zot, dernie bidze inn fer dan bann sirkonstans bien, bien difisil. Pa finn ena vreman bann konsiltasion ki ti bizin inn ena. E enn gro morso dan sa bidze la ti reform pansion. Bon, mwa, mo ti insiste, finalman, ti fer de kiksoz. Ti introdwir enn income support scheme pou donn enn ti led finansier a bann dimoun ant 60, 65 an ki pena gro reveni, ki ena bann reveni limite. Li'nn soulaz, pardon, bann dimoun ant 60, 65 an, me li ti provizwar sa. Anmemtan, mo sigzesion, sa osi, nou finn vinn de lavan avek enn komision lor enn reform de pansion an zeneral, bann exper ki'nn sieze, e osi pou presize ki pou arive kote National Pension Fund. Bon, selon mo ransegnman, sa rapor la, li deor anytime la. E mo swete ki li pou vinn propoz non selman enn nouvo National Pension Fund, me ki li pou vinn propoz osi sertenn kiksoz pou amelior seki nou ti'nn propoze lor income support pou bann 60 a 65 an. E sa, li ti bizin enn gro morso dan le prosin bidze. Donk, bidze e reform de pansion, li enn sel, ou plito li melanz enn dan lot. Li pou extrememan inportan. Nou atann le rapor de la komision dexper lor reform pansion e le bidze deryer laport la. Sindika pa satisfe ditou, ki... Gete, fason parle, bann sindika pa satisfe, ena inpe mem lexpresion de mwin satisfaksion. Depi kan mo finn insiste ki pa kapav ena enn part-time minis de finans? Enn bann pwin dezakor fondamantal, li pa zis enn kestion a la lezer, sa, ler bien, bien grav. Bizin, ti bizin, e bizin plis ki zame, me ti bizin depi enn an, mo pe dir sa, Ramgoolam, ti bizin enn full-time minis de finans. Me la bann sindika pe dir mem zafer. Me anfet, sa adding insult to injury, enn junior minister ki, anfin. Bann sindika inn gagn diferaman, me mem reaksion ki mo ti gagne, li pa akseptab. Dan enn interview kot Défi Média zordi, ena Reza Uteem ki pe dir san ou, bann reynion pe al bien, tou dimoun pe kapav koze. Ki ou ena pou reponn a Reza Uteem lor la? So betiz, se so betiz. Mo pa propriyeter betiz Reza Uteem, mwa. Mwa, si mo kapav dir, li bien sagrinan, parski savedir ki li pe rekonet limem ki tou sa letan la, zot pa ti ena kouraz pou vinn koze. Oubien zot pa ti ena nanye pou dir. Swa pa ti ena nanye, swa pa ti ena kouraz pou koze, e apre al koz deor, deryer ledo bann dirizan ki zot gagn kouraz pou koze dan bann instans. Donk, kot respe bann instans? Pe vinn dir swadizan zot... Non, me dan sa biro politik la, li montre ki li ti ete. Zame zot ti ena nanye a dir. E vremem, zot pa ti ena nanye a dir. Aster la, La, ki kontribie, zot pou kontribie, fransman. Par kont, Soubron pe dir bann zafer tre for. Ah, me Soubron, a so manier, pe exprime enn insatisfaksion ki mwa, mo ti exprime a mo manier. Bann lanter, lor bann pwin fondamantal. Li hijack kareman par sekter prive o kapital. Anfin, li dir seki li panse li bizin dir. Me nou gete kot tousala arive. Eski zordi, gete ki pe pase Tamarin, tou dimoun pe koz boukou, boukou sa zafer Tamarin la. Ki ou panse lor la? Seki mo konpran, bon, ena de zafer. Problem lerozion, li pa enn zafer nouvo, sa. Se enn zafer ki depi lontan, ena bann letid ki finn fer, ki finn montre kot bizin rekil bann striktir an dir, an beton, ki pe agrav lerozion. Donk, ena bann aksion ki ti bizin pran depi avan. Me answit, finn ena, seki mo finn konpran, enn erer d'enn kontrakter ki'nn vini, ki'nn kreze, parski aparaman toulezan ena enn ban de sab ki anpes delo larivier sirkile. Donk, zot inn fer bann travo, me pa finn ena sipervizion kouma bizin, donk inn fer bann travo tro pre avek rivaz. Donk sa inn agrav lasitiasion avek mare, lamare ki finn ena, e laplaz inn ale. Me seki mo trouv deplorab, se ki pena enn kolaborasion avek bann sitwayin ki finn fer bann propozision, pa zis sitwayin, bann siantifik, bann dimoun ki konn le size, pa finn ena enn kolaborasion, zis inn blok zot e pa'nn ekoute. Ankor enn fwa, se enn zafer ki pa nouvo, depi lontan mo pe deplor sa, sof ki kan nou mandan, be, pa kapav koze. E malerezman osi, bizin realite, kan ou junior minister, se pa ou ki pran desizion. Donk, ena enn mank de kominikasion, de kolaborasion avek lasosiete sivil, e nou pe trouve ki rezilta sa finn ena, e enn mank daksion, enn pasivite ki depi lontan nou pe deplore. Wi, an tou le ka, asterla nou pou koumans koze, ikonpri lor Mare Chicose. Bann konsiltan, depi kan inn dir ki bizin fer. Pa inn fer, pa inn fer, be enn zour nou bizin kone kifer pa inn fer. Kouma Joanna pe dir, li ti junior minister. Le minis pou bizin rann kont. Sa zafer Mare Chicose la pa pou fini koumsa, sa. E la, enn zafer ki mo, nek lindi dan nou komite 9 ki mo pou diskit sa. Kan COP inn zwenn dernie fwa Brezil, le minis Ramphal, ki pe fer tre bien kom foreign minister, inn reprezant Moris, le minis lanvironnman pa inn ale, e natirelman, le minis lanvironnman pa ale, junior minister pa pou ale, natirelman. Me la, inn ena enn rankont ki fek pran fin la, an Kolonbi. Tou bann ki oule fer enn lalians o nivo de lanvironnman, o nivo de lekolozi, pou fer rekil oil, sirtou coal, oil e gaz, o profi de renouvlab. E mo trouve ki Moris inn briye par so labsans. Maldiv ti la. Moris inn briye par so labsans, tousala pou bizin rann kont la. Bon, Premie Minis, le pwin lor Chagos ofisielman set fwa si, non? Chagos osi, mo pou koze biento la. Mo pe tini tini, mo pou koze biento. Me li sokan, fransman. Enn kiksoz ki mo ti pe dir li, mo pou rant dan le detay biento. Nou'nn perdi letan. Boukou letan nou'nn perdi. Nou'nn pli Angle ki Angle lor sertin kiksoz. Nou'nn bien perdi letan. Asterla nou kot nou ete. Mwa, biento mo pou revinn lor la, bien for, lor tou lafer Chagos. Ok, ale, mersi pou azordi, bon wikenn.